Ang bini hai kok kwrwng jaya, neta bo kotor jaya. Haiphano Maharaj ni dagimung bai norokni bwskango tini ang. Hambai haino hai khapangni takhuk, bukhuk, aini chini swrangchati nai tongnai rokno, chwng tabuk haino hai swngpinai chini nana hai khe ba chini bazaro phainai rokno, bazar soba hai khe ba baniya khai tongnai rokno chwng swngnai. Bongni khuktwi, bung tamo sakhe sanai? Tamo sakhe? Tamo sana tong? Nini bung tamo sakhe di? Ani bung de Sampoti. Sampoti. Sampoti Debbarma. Para khe bo jaga? Oi ko Duhramni. Duhramni. Hwnkhe tini nwng oro baniya da khai pai? Mukhitwng da phal pai? Mukhitwng phal paio. Tam tam phal pai? Sedana bwthai rok, muya rok, gonga bosok rok, gangla bosok rok. Abo daily no phal? Uko ma phuru khe phakya, mai phuru khe phaiya. Abo bo jaga tubui phal pai? Bolongni. Okay. Hwnkhe swngna muchungmani khe tabuk to je o ADC chongmari twinai, vote, candidate hai khe prarthi bachalaiwi, batailai tonglaio. Hai diba, BJP tei tamo IPFT jot wnglai batai tonglaio. Tei kaisa hwnkhe tabuk INPT tei Tipra Motha milai batailai tonglaio. Hwnkhe aborokno twi bubar batai tong hai diba ADC bachajak, ADC ni bisingo tabuk elakao Takarjala, Jompuijala wngwi bo jaga prarthi wngwi bachajak. Hwnkhe sabono nwng abono twi tamo sana muchung, sabono support khaina muchung? Ang de je phainai no ma rwnai khe tabuk raja no no, Maharaj no no, o chini raja no no. Agi khe sabono support khai tongmani? Agi bo ko CPM bo tongwi phaikha. O Tipraland bo tongwi phaikha. Tabuk oro tongkha ta ko chini raja phaikha hwnkhe ba. Raja phai tamni bagwi a jaga join khaikha, agi to Tipra o, Tipra, tamni sanai tabuk Tipra Motha phai phuru ba, tamni sanai IPFT tongo. Hwnkhe IPFT rok tamni bagwi borokno support khaina muchungo? Aborokno ang saimaya. Abtwi khobar rokno. Hwnkhe nwng tabuk sudu, nwng sudu tabuk bubarano support khainai, bubarano vote rwsinai. Hwnkhe khwnai mankha, haino hai chwng yang swngpinai, sabono support khainai? Chwng bo o raja no hamjak ta. Raja no hamjago. Agi khe tam party rok khai tongmani? Chwng joto party no khlai phaijak chwng. Tam tam party khaikha CPM? CPM bo khlai kha, bebak khlai phaikha chwng. Hwnkhe tabuk tamni bagwi ba raja no rwnai? Chwng bono tabuk hamjak kha ta. Hamjak kha. Khaikha. Hwnkhe agi to Tipra, tam sanai Tipra Motha phai phuru to kubun party tongo. Kubun party tongo bolte aro IPFT tai BJP rok phaikha CPM paimani yagulo hwnkhe aborok tangwi chajak liya tabuk bubarano tangwi support khaina nai? Chwng sana rwya twi chwng jotono tabuk mono no hamjagwi tongo chini ha manani bagwi. Hamjak kha ta chini ha o chwng tongnai hai kha. Chwng to chini o ha kwma khe chwng boro tongnai. Chwng agino ang purbi thaikeno raja no. Raja misil khlaimani se chwng nukjago. Chwng raja no hamjago. Raja no hamjago. Agi rok khe tamo khai tongmani party? Chwng khai ba agi ba Congress, Communist rok ta. Ha tula rok wng ta. Hwnkhe tobo chwng raja no hamjakgo. Chwng le oro se tongo hwnkhe ba raja no hamjaya diba. Ang ano aswk sana nangya. Ang agini purana borok. Norok aswk wngkha. Tabuk raja no vote rwsinai? Raja no nang rwnai. Okay. Hwnkhe nwng khai sabono vote rwnai? O jaga no ang bo. Bo jaga? Tabuk o raja phaima jaga rwnai hinwi uansugwi. Raja no vote rwnai? Rwnai. Hwnkhe bumung tamo sakha? Budul Lokhi ani bumung. Budul Lokhi. Hwnkhe chwng khwnai mankha bazar tei baniya khainai rokno hai khe baniya hati o phainai rokno chwng bongni khuktwi khwnakha. Borok tamo sa, borok sao bubagrano pass khainai ba bubagrano support khai thangnai. Borok sao chini hano se bo nai tongo hwnkhe, chini hano se bo tamni sanai basina nai tongo hwnkhe, chwng borokno bon khuktwi khwnakha, borok o hano, hani bagwi bubagra tongma bagwi chwng bubagrano chwng vote rwsinai hinwi khwnakha. Hwnkhe phaidi aswk wngthung teibo chwng nuknai, chwng teibo swnglainai baja baja thangwi. Aswkno hambai. Chwng swrangchatini bisingtwi phai sokphaikha nong thani o lukurokni bwswk support khainai, support khainai tei tini Mohoram bazar hati o chwng swngnai chini nana no, nana bung tamo kha sakha di? Sadhana Debbarma. Sadhana Debbarma. Para khe? Lahar Sodar Para. Lahar Sodar Para. Koi bosor wngkha o jaga nwng dogan rwi tongmani? 6 bosor choli tongo. 6 bosor choli kha. Tamo dogan rok obo? Ano ko tiffin rok phaltai, singra rok, khaja rok. Oh. Hwnkhe amo nwng saichung da rwna khe nini logi? Chwng bukhuknwi rwo. Bukhuknwi rwo. Hwnkhe nok o dogan bai bwswk rok chalna? Chalma da? Ei ko, o chini gadi ang le. Oh, oh. Ei ko boni buai. Ai bin ei ko. Hwnkhe swngna nana ta ang khe. Oh, bini nana. Okay. Swngna muchungmani hwnkhe, Nono tini nwng to saima da manmaya saimaya ta khe swngnai. ADC chongmari no twi kwbangma CPM to pai paikha. Tabuk haino hai CPM o bachajak, haino hai taisa. Hwnkhe tabuk ADC chongmari o tamsina IMPT tai Tipra Motha wngwi jot wngwi bachalaijak. Tei kaisa hwnkhe no IPFT tei BJP jot wngwi bachalaijak. Aboni bisingo nwng sabono o ADC o kwplai khlai rohornai ba sabono support khaina, sabono vote rwui pass khai rohorna muchung o ADC chongmari o sabono support khaina muchung? Oko tabuk o jeta chini choli tongmani, jeta chini rokha khlainai, jeta shanti sompriti khlaina rwngnai, chwngno basi rwnai, bono no ang support khlai ta, bono rwnai ta, bono kwplai khe rohornai. Sabo abo, sabono khainai? Oko, o candidate bung tam sing kom. Pogoi thangkha. Kumar Shankar Debbarma no. Kumar Shankar Debbarma. Bono no pass khai rohornai. Kumar Shankar Debbarma to bo to Tipra Mothani si ba IMPT jot wngwi bachalaijak. Borok kwrwngni gwdalwi bachalaijak kheno. Do kora no pass khai rohornai ta. Hwnkhe tei oro swngna muchungmani khe norok oro joto sab bwswk jora tei o jaga dogan rwi tongma hai khe norok hai poribar rok? Tongo oro kwbangma no dogan. Chwng oro ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, aat, noi, 10, 11, 12 poribar no tongo. Ayang tola khe gonijakya, tabuk chwng jeta chwng oro tongmani simi. Borok bo omo hai kheno mane support khainai da, omo hai rok bo twi rok sai da man? Borok bo jeta chini je basi thanani lama nuhurnai, nuhurnai aro rwnai ta borok bo. Jotono salaimani ang bo kisa khwnao hai ta. Hwnkhe hambai, khana khana o jaga je dogan rwnai 10 ta ba 11 ta ni bisingo no borok omo hai kheno je chajak laio, chini je oro prathik bachanai Sir Umar Shankar ni no twinai bo to kaisa IMPT ni Tipra Motha jot wngwi bachajak, bono no pass khai rohornai hinwi o 19 Amtwlwi Golaghati ni bisingo tini Moharam Bazar hati o omo hai khe khana kha bong khuktwi, nai tongni norok teibo chini Swrangchati bisingo aswkno hambai. Takhuk tai bukhuk song haino hai chwng phai sok phaikha Moharam Bazar hati o. Tini nini salo norok ni thani o chwng haino hai phunuknani bagwi lukurok ni bwswk jora twi agungnai ba sabono vote rwui pass khainai, sabono chubanai, amo hai khe tini chwng borok ni thani o chwng swngnai. Takhuk ni bagwi tamo sakha? Ani mung khe Sachindra Debbarma. Sachindra Debbarma. Para khai bo jaga? Moharam para no. Moharam para no. Bwswk ward ni? Sai de man? 2 number ward. 2 number ward ni. Hwnkhe thwngna muchungmani khe tabuk to nwng saimano ADC chongmari no twinai kwbangma batailai tonglai candidate wngwi bachai tonglai hai diba. Hwnkhe abono twinai swngna muchungo nwng sabono support khaina muchung? Ang to support khalainani muchungmani karon hai, chwng to dirgo din chwng je nugwi phaikha. Abono je tabuk je bortomano je chini o phainai ADC election o je thansa ni mari, je Maharaja ni mari, a jaga no motamoti chwng je mokolo kalai tongmani, je chini je mato je borok kwbang, bonono chwng ta asai khe, asai tongo, mane bonono vote rwi thangano hwnwi. Karon chini jati ni bagwi nainai, ha ni bagwi nainai, bonono chwng support khlai thanai ta. Kwbangma borok chini tabuk kwbangma kubun party kwbangma no sao hani bagwi choba khai tongo, hani bagwi samung khai tongo hinwi se. Nono swngna muchungmani khe tabuk sabono nwng support khaina muchung tongo, batai to kwbangma tongo hai diba, BJP tai IPFT jot wngwi batai lainai bo tong tongo. Hwnkhe aboni bisingo tabuk IMPT tai Tipra Motha batai tongo hai diba. Abono twi tai CPM bo tongo kubun hai diba. Hwnkhe abono twi tamo sana muchung, lukurok thani o sabono support khai nwng tamo sana muchung? Karon chwng to bwskango je 2018 Bidhan Sabha no IPFT BJP je jut sorkar phaimani yagulo. Actually chini tribal no IPFT hwnkhe kisu thoki rini kok sagwi talangkha. Bortomano bo nugwi tongo je chwng tabuk buphai position o chwng 3 bochorni matha nukha borokno. Jatini kok sawi chwng onek chwng Bomra o 10 din tongkha, 10 din kasukha, baji kok saka, Tipraland mankha, hai mankha, ei je minister o thangkha, khomota o thangkha, abo mane tribal ni kuno osti rokha maya, aboni bagwi chwng to tabuk chwng je chini Maharaja Pradyot Kishore ni je netrite, boni thani no chwng vote rwi thanai ta. Hwnkhe tei kaisa swngna muchungmani khe agi rogo tamo party ba sabono support khai tongmani? Agi to chwng je Tripura sorkar thanai je Bamfront Left Front tongo, bono chwng to support khlai tongmani. Er pore chwng salai lainai hinwi Tiprasa hamkrai manani hinwi tribal o hamkrai mano hinwi chwng IPFT BJP no naikha, mane rajyo halchal teibo sitrai thangkha, aboni bagwino chwng tabuk change khlai chwng tabuk mane Tipra Motha no chwng vote rwi thanai ta. Hwnkhe ta kaisa samani hwnkhe nwng Tipra Motha tai BJP rok no chajak ya wngmani, abo boptwi boptwi borok samung hamya khaikha, boptwi no abo nwng sai tongmani. Samung haya hai ta nini elaka ro kuno tribal ni chakri bakri kuno uku kwrwi hwnkhe, je bongni vision document no swijak. Bosoro 50,000 chakri rwnai, erpore zero balance o 50 lokho khlai danai, hwnkhe aptiro mane dukka baji rwui samani abo kunu ekjon maya, mane pahar oncholo chwng taphano kunu maya abo hai rok nukta. Hwnkhe aboni bagwi chwng bongno apta bisa sari thangkha ta. Hwnkhe tei kaisa BJP, tei kaisa sana muchungmani khe, swngna muchungmani khe, CPM 25 bosor chai thangkha. Aborok wngkha tamo sana muchung, aborok thani o khe nwng tamni bagwi borokno swlaiwi tei tabuk bubagrano support khaina muchung? Na, thanai 25 bosor CPM to chini je nukmani, boni je mane nukmani abo to tabuk je bortomani je sorkar tongmani sai borok tei kisa samung khaikha. Mane pahar onchol ni o tei kisa bongsai BJP IPFT ni se tei kisa samung khalaima nukha ta. Hwnkhe aboni tolanai hwnkhe tabuk BJP IPFT hwnkhe mane kunu IPFT thoki rwkha, thoki rwkha, abo to sai lab kwrwi kha chwng. Abo hai khe chwng nukjak ta, chwng jon sadharon. Hwnkhe tabuk je thokai rw hwnmani abono chwng mane boptwi thokai mungo tong abo. Mane thokai mano hai chwng to assembly rogo achukma nugwi tongo. Chwngno to agi saka, mane chwng hai jonosadharon borok to saka Tripura land manai, mane ADC area Tripura land manai, om hai kok sai chwngno kwbangma joto jonosadharon thangwi support khaikha, vote rwkha, sorkar o achuk rwkha. Erpore bongno chwng assembly Tripura land ni kok thaisa phano sama nukya, pahar oncholo phaikhe simi Tripura land, Tripura land hinwi sawai abo hai rok tei ko. Hwnkhe abo to jonosadharon nugwi tong bwle. Hwnkhe omo hai rok sayani bagwi chwng neta rok se judi montri o thangwi judi saliya hwnkhe abono chwng manani apta bisa sari thang tei ko. Abo hai ta. Hwnkhe tei kaisa abono sana muchungo je nwng samani assembly rogo sajak ya, abo boptwi rokno twi to land no twi se sajak ya, omo hai rok ta. Hwnkhe takhukni mung khe tamo? Ani mung Sachindra Debbarma. Sachindra Debbarma. Haino hai hambai rwo chini takhuk Sachindra Debbarma ni bisingtwi chwng khwnai mankha lukurok, nai tongnai chini khapangni takhuk bukhuk chini channel nai tongnai chini swrangchati o nokno hambai rwo. Tani khe bongni khuktwi takhuk Sachindra khwnai mankha, norok nai tongdi teibo chwng bazar bazar thangwi nai, sabono pass khainai ba sabono support khainai chwng thangwi jotono aswkde hambai. Lukurok haino hai chini swrangchati nai tongnai rokno haino hai khakham tei hamjakma yapharo, tini hai sadi sanja jorao Mohram hatio, Mohram bazar hatio chwng phai sok paijak chini swrangchatini bisingtwi, lukurokno swngnai baniya khai tongnai haikhe baniya o phainai rokno, takhukni mung khe tamo sakha? Ani bumung Sojol Miya. Sojol Miya. Sojol Miya. Okay. Hwnkhe Sojol Miya, jaga nwng kunu bazar rok da rwkhai, tamo khai phai? Bazar dogan tongo, dogan khlai. Tamo dogan rok tong? Phatwi dogan. Phatwi dogan. Hwnkhe koi bosor wngkha nwng o jaga Mohram hatio dogan rwmani, phatwi dogan rwmani? 6 bosor wngkha. 6 bosor wngkha. 6 bosorni yagulo tabuk nwng nukha na kwbangma ADC chongmari o tabuk haino kiphil phaiphikha. ADC chongmari no twi nai tabuk kwbangma, tamni sanai CPM bachajak, hwnkhe tei INPT tei Tipra Motha thansa wngwi bachajak jot wnglaiwi tei kaisa hwnkhe no tabuk IPFT tei tamo BJP jot wngwi bachalaijak. Hwnkhe aboni bisingo sabono tini nwng support khaina muchung? মানে বাংলা ভাই না শোনাইতা? ওকে, কও। আমি চাই আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে এডিসি নির্বাচনে মানে মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর আসুক, কারণ দীর্ঘ 3 বছর ধরে বিজেপি সরকার আইপিএফটি জোট হয়ে তারা অনেক কিছু প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, কিন্তু কাজ করে নাই। বর্তমানে আরেকবার আসার জন্য তারা আবার প্রতিশ্রুতি দিতে আছে, মানুষের বিভ্রান্ত করতেছে যে আমরা যদি আসতে পারি এই সেই অনেক কিছু দিমু, চাকরি দিমু, মানে অনেক কিছু বাড়াইয়া দিব, রেগার মজুরি বাড়াই দিব, ভাতা টাতা অনেক কিছু বাড়াই দিব কইতে আছে, তারা কিনু করে না। মানে এখন আমরা সবাই প্রদ্যুৎ কিশোররে চাই, কারণ প্রদ্যুৎ কিশোর আসলে আমাদের জন্য কিছু কাজ করবে, কারণ আমরা হইলাম মানে ওনাকে চাই, কারণ ওনারা যখন বলছিল তখন আমরা একজোট হয়ে ওইখানে খুমলুঙে গিয়েছিলাম। তারা যাওয়ার পরে তারা এখান থেকে আবার টাকা পয়সা নিয়ে মনে হয় তারা বাগ হয়ে এখন তো কোনো কাজ করে না, মানে কোনো কাজ করছে না এডিসির মধ্যে কারোর জন্য না, মানে মুসলিম হোক আর ট্রাইবেল হোক, তার জন্য কোনো কাজ করে নাই, মানে অনেক কিছু থেকে আমরা বঞ্চিত করে রেখেছে। তো এই বলে আমি এখানে শেষ করলাম। আচ্ছা, আর আগে কি পার্টি করে? আগে তো সিপিএম করছিলাম, সিপিএম তো কোনো দিছে না, মানে তবু শান্তি দিয়ে রাখছিল। এখন যে আসে বিজেপি সরকার, তারা তো অশান্তির মধ্যে মানুষের ফালাই রাখছে, অনেক কিছু বিভ্রান্ত করতে আছে, কোনো কিছু দিতে আছে না, কোনো কিছু পাইতে আছে না। তো সবাই তো আমরা অনেক গ্যাসের দাম বাড়াই দিছে, অনেক কিছুর দাম বাড়াই দিছে। তো এইটা নিয়ে আমরা অনেক কষ্টে ভুগতে আছি, কারণ বিজেপি সরকার আমরা আর চাই না ভারতবর্ষের মধ্যে। তো ওখানে আপনি কি কইছে, বুবাগ্রারে তুমি? বুবাগ্রারে চাই আমি। আমরা চাই। আচ্ছা, তো আগে যে IPFT তাই BJP জোট হয়ে তখন যে প্রার্থী হইতাছে, তো আপনি কি কইব? আমি কি, প্রদ্যুৎ কিশোর আসক, আমরা চাই সবাই, ওনাকে চাই আমরা সরকার বানক ADC. ADC. Thank you so much. আপনার নাম কি আসলে? আমার নাম সজল মিয়া। Sojol Miya. Sojol Miya ni khuktwi haino hai norok khwnai mankha, bini khuktwi bo raja no support khainai tei kebono support khailiya, BJP, IPFT to borok khailiya hinwi sao. Kwbangma rega ni rang tei kwbangma gas ni dam, kwbangma petrol ni dam, amo hai rok kwbangma borok ni nugwi tongo. Ba abono twi bo sai khwna rwkha, bung tamo kamo? Sojol Miya. Sojol Miya ni khuktwi norok nugwi mankha na, borok tabuk sur support khainai, bubagrano simi support khainai hinwi khwnakha. Jotono nai tongdi chini Swrangchati ni bisingtwi, hambai. Baniya khai tongnai rokno chwng swngnai, borokni sabono support khai tong, o ADC chongmari o, o Sixth Schedule o, o autonomous o sabono pass khai tabuk ADC chongmari o achugwi tongnai ba seat rwna muchung, abono chwng tini kwrak khlai swnglainai bongni thani o. Hwnkhe, daduni mung khe tamo sakha? Somendro. Somendro, tamo Molsom da Debbarma da? Debbarma to. Debbarma. Para khe bo jaga? Para iko oro bazar saka doro bonani. Moharam para no. Hwnkhe nwng bazar rok rwmani bwswk rok dwkha? Ha? Koi bosor rok wngkha bazar rwmani? O, kakhana 13-14 bosor rok. Hwnkhe 13-14 bosor o agi tamo party khai tong? Agi to chwng CPM no khaio, jita soito kok. Hwnkhe party khai tongmani, CPM khai tongmani, tabuk boda party o mane CPM no support khainai, Chwng aro kwrwi, tabuk raja se. Omono chini Tiprasani bagwi sresto khela mono. Moni bade tai kwrwikha. Hwnkhe norok raja no support khainai? Raja no. Hwnkhe, o bazar khai hati ni bumung khe tamo saro? Moharam Bazar. Moharam Bazar da. Hwnkhe taisa bumung. Somendro. Chwng khwnai mankha Somendro ni khuktwi, bini nangkukmani kok sai khwnamani bagwi borok tei agi to CPM party no khai phaikha, 25 bosor khai phaikha. Phiyaba abono 25 bosor ni yagulo borok tai kebono vote rwliya, sudo bubagra kaisa no se borok vote rwna hinwi borok kok salaikha. Aswk nai tongwi teibo chwng phaidi yang twrwk twrwk cameraman no chwng phaina bagwi koijao, yang phaina bagwi. Thaguni mung khe tamo sakha di? Ang de? Nini mung? Ang bumung Siddham Debbarma. Ha? Siddham Debbarma. Tei nwng, tabuk to nwng ADC chongmari no twi khwnai tong khwna. Batalai tonglaimani, amo hai rokno sabono support khaina muchung? Ang Tipra no vote khaikha. Tipra no vote rwnai, ar Tipra Motha, raja no vote rwnai. Hwnkhe age tamo party rok khai tongmani? Age khe bono. Abo iko tei dalsa. Tei dalsa CPM da khai, na khe IPFT da khai ki? CPM. CPM khai 25 bosor. Okay, hwnkhe tabuk raja no vote rwsinai. Raja no vote rwsinai. Tangwi CPM no khe rwliya, tangwi raja no khe rwnai? Raja no rwnai. Tangwi CPM no vote rwna nai liya? Liya tan gothokya hwnkhe ang rwliya ta. Hwnkhe raja no vote rwsinai. Bumung tamo? Sidam Debbarma. Sidam Debbarma. Hwnkhe haino hai chwng dadu Sidam Debbarma ni khuktwi chwng khwna phikha. Chwng teibo yang khwna nailainai phaidi twrwk twrwk khai thwngwi chwng swnglainai. Yango teibo baniya khai tongnai. Thago. Yang kisa phaikha di. Nini bumung tamo sa phaikha di? Ha? Nini bumung tamo sakha di? Robicharan. Ha? Robicharan. Robicharan Debbarma. Hwnkhe, khwnaima, nwng to khwna khwna ADC chongmari no twinai, kwbangma pura prarthi, hai khe candidate bachalaijak. Hwnkhe nwng tabuk o jorao CPM tongo, tei IPFT, BJP jut wngwi bachalaijak. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe INPT tei Tipra Motha wngwi bachalaijak jut wngwi. Hwnkhe aboni bisingo sabono nwng support khaina muchung, sabono vote rwna muchung? Chini raja no. Raja no vote rwna muchungo. Agi tamni bagwi raja no vote rwna muchung? Hamjagwi ba chini desh rokha khlaina bagwi bono chwng desh rwna muchungo. Hwnkhe agi khe tam party khai tongmani? Ha? Agi tam party khai? Abo agi khai tongo CPM. CPM khai tongo. Hwnkhe CPM no tangwi chajagwi tang bubagra no tangwi phai? Abo thangkha hwnkhe bo chwng tei kwrwi borok rok tamo jediki sat bisti edi sati manglai jata. Hwnkhe takhukrok khwnai mankha, tamo sanai baniya khainairokni khuktwi borok tamo muchung o Moharam Bazar hati o, borok kebono vote rwliya, sudo bubagrano simi siri sinai hinwi chwng khwnai mankha, chini Swrangchati nai tongnai lukurokno, norok tei nai tongdi, omo hai kheno chwng kwbangma salomwi chwng phunuknai, norokno chwng omo hai kheno lukurok tamo muchung, lukurok sabono support khainai, sabono vote rwi tisanai. O ADC chongmari no twinai chwng nailainai teibo phaidi hwnkhe chwng swngnai nai tongdi teibo chini Swrangchati jotono nai tongnai no hambai rwi joto aswk.